Дала къобал дойла вай рузба, Дала шен дуьхьа дойла. Везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала шена муьтӀахь хиллачу, шен цӀеначу лайшех дойла вай. Тахана вай хьахор ду адама шина декъе хилар. Цхьа дакъа декъала хилла адам ду, шолгӀа дакъа декъаза даьлла адам ду. Оцу шолгӀачу декъах уьш нийса а баьлла, шайн хьал нийса а дина, уьш дӀагӀахь декъаза а бевр болуш дакъа а ду и шолгӀаниг. Вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дийцина хилла долуш долу хьадисах, цунах беркат хьаэца хьовсур ду вай, цунах вешна пайда хилийта, вешан ийман, вай ойла тая хьовсур ду вай. Сийлахьчу АллахӀа тавфикъ лойла вайна. Вайн Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «إن من الناس مفاتيح للخير، مغاليق للشر». Цхьа нах, нахана юкъахь цхьа нах бу, цхьа дакъа ду, диканаш нахана хьадоьллу цара, дика белхаш нахана хьабоьллу цара. Дикачу хӀуманна массо а неӀарш хьайоьллу цара. «مغاليق للشر», массо а вочу хӀуманна а, массо а фитанна а неӀарш дӀачӀогӀу цара. «وإن من الناس», баккъала нахах цхьаберш бу, «مفاتيح للشر», массо а вочу хӀуманна догӀанаш ду цаьргахь. Массо а вон хӀума, массо а ирча хӀума, церан неӀарш нахана хьайоьллу цара. «مغاليق للخير», массо а дикан неӀарш дӀачӀогӀу цара. Иштта шина декъе бийкъи вайн Элчано хӀокху дуьнен чохь долуш долу адам. «فطوبى», боху тӀаккха вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ма йоккха декъалалла ю-кх, «لمن جعل الله مفاتيح الخير على يديه», оцунна ма йоккха декъалалла ю-кх. Ма дикачу хӀуманийн, дикачу белхашийн доккха догӀанаш Дала шен кара делла хилла волчунна, цунна ма йоккха декъалалла а ю-кх, боху вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Декъалалла бохург ду, АллахӀ Дала цунна гечдар, АллахӀ Дала ялсамани чу гӀоьртар ду. «وويل لمن جعل الله مفاتيح الشر على يديه», ма йоккха декъазалла а ю, ма йоккха сийсазалла а ю, АллахӀ Дала вочу хӀуманна доккхал долуш долу догӀанаш шен кара делла хилла волчунна ма йоккха декъазалла а ю-кх. Шеца нахана юкъахь ирча белхаш баржош, шеца нахана юкъахь фитнаш даржош, шеца нахана юкъахь зуламаш даржош, шеца нахана юкъахь нехан ийманаш догӀош, нехан ийманаш талхош хилла долуш долу белхаш даржадарехь а, и оцу белхийн догӀанаш шен кара Дала делла хилла волуш волниг, цунна йоккха декъазалла а ю, боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «من الناس من يكون كالدواء». Адамашна юкъахь цхьа нах бу хьуна, шаьш дарбанех тарбина бу уьш. Дарба ду иза. Дарба санна, молха санна, цхьа нах бу хьуна адамашна юкъахь. «إن حضر أفاد». Иза хьавеача, нахана пайда бо цо. Нахана беркат до цо. «وإن تكلم», и вистхилча, цо къамел дича, «نفع», нехан ийманаш тадарца, нехан ойланаш цӀанъярца тӀаккха пайда бо цо. Хьавеача пайда би цо, къамел дале хьалха, вистхиллачул тӀаьхьа пайда би цо. «وإن نصح», ша цхьанна хьехам бечу хенахь, ша цхьанна цхьа кхетам лучу хенахь, «أخلص», цӀена ният хуьлу цуьнан. И стаг нислур вацара те? И стаг гӀалат ма валахьара аьлла, и стагехь дог лозуш, цӀеначу догца хьехам бо цо цунна. «فهو سباق للعمل الذي يرضي الله تعالى». И ву хьуна АллахӀ Дела резавеш хила долуш долу массо а дикачу белхашка массара хьалха йоккхуш ву хьуна иза. Даим хьалха йина йогӀуш ву хьуна иза, وخصوصا في زمن كثر فيه أهل الباطل. Къаьстина хӀокху замангахь, хӀара тӀаьхьара замангахь, хӀокху дуьнен чохь зуламанаш даьржинчу хенахь, وتسلطوا على أهل الخير والفضيلة والصلاح, дикачу нахана тӀе тасабеллачу хенахь зуламхой, мунафикъунаш, кафирунаш. فهذا الصنف من الناس, иштта долуш долу адамаш, مفتاح لكل خير, массо а дикачу хӀуманна неӀара доккха догӀа санна, массо а дикачу хӀуманна доккха догӀа ду иза. ودليل لكل معروف, массо а дикачу хӀуманна тӀенисвеш бух бу иза. وهو سفير هداية, адам нисдеш ву иза, ورسول صلاح, иштта нахана юкъахь дика белхаш баржош, нахана юкъахь беркаташ даржош верг ву иза. تراه مغلاقا للشر, хьуна го хьуна иза гӀониг къайладаккха гӀерташ, гӀониг нахана юкъе дӀадаккха гӀерташ го хьуна иза. مانعا للفتن, адамашна юкъахь фитна ца дезаш го хьуна иза. И фитна дайа гӀерташ, и фитна дӀадаккха гӀерташ го хьуна иза. АллахӀ Дала царах дойла вай. МолгӀа санна, молгӀо хӀун до? Ахьа мала ма меллинехь, хьан дегӀана гӀоле йоккху цо? Дарбано хӀун до? Ахьа дарба ма лелийнехь, хьан дегӀана гӀоле йоккху цо, паргӀато йоккху цо? Эцинах терра долуш долу адамаш дара вай дийцинарш. ومن الناس, иштта адамашех, من يكون كالداء. Адамаш юкъахь цхьаберш бу хьуна шаьш ун, цамгар санна цхьа нах бу шуна. إن حضر, иза схьавеачи, كان بلاء وشقاء. И бала бу иза, сингаттам бу иза. وإذا اجتمع بجلسائه, шен доттагӀашна юкъе охьахиъчи, شغلهم بما يضرهم. Цо уьш дӀахьовзабо хьуна, царна зе деш хила долуш долу хӀума юкъадаккхарций, ولا ينفعهم, царна пайда ца беш хила долуш долу хӀума юкъадаккхарций. فهو يحرمهم الخير. Ша нахана юкъахь ун ма ду иза, ун санна ма ву иза, цамгар санна ма ву иза. Нахана юкъахь и шега накъостий, шен гонахьа болуш болу нах, ша волчу беттахь болуш болу нах, уьш диканашех бух туху цо. ويشقيهم بالقول, шен къамел царний дакъаза боху цо уьш. وإن تعامل, цаьрца царний цхьа юкъаметтиг лелийчи, أساء, галдаьлларг до цо, ямартло йо цо, эшам бо цо, къайле галдаьлларг до цо. وإذا تولى أفسد, ша къайлаваьлчи а къайленаш, ша къайла ма ваьллинехь бохамаш бо цо. قلبه مريض, оцун дог цамгаш ду. وأفكاره مسمومة, цуьнан ойланаш дӀаьвше ю. فهو جندي من جنود الشياطين, иза ву хьуна иблис эскаршех цхьа эскар ду иза. جعل من نفسه, шен дегӀах цо де хьуна, مفتاحا للشر, массо а вочу хӀуманна доккха догӀа ди цо шен дегӀах, مغلاقا للخير, массо а дика хӀума дӀакъовлуш догӀа ди цо шех баха. Сийлахьволчу АллахӀ Дала царах ма дойла. Сийлахьволчу АллахӀ Дала Ӏалашдойла вай. Тахана дуккха а къаьсттина кегийчу наха ойла ян езаш хӀума ду иза. Кегийчу наха тахана дуккха а ойла ян езаш хӀума ду иза, хӀунда аьлча адама шен ийманах догӀуш фитне хила долуш долу хӀумаш дукха даьржина вайн юккъехь, къаьсттина интернет чухула цхьацца приложенеш. Цхьана хенахь Инстаграм елхий вай, вай шайн зудабер совцадахьара аш, и балдаш, и муцӀарш совцайой церан, шайн дола де, хӀай къонахой, хӀай боьрша нах бахар гӀуллакх ца хилира вай. Иза дӀакъевли, Делан къинхетам, Дала хьа ма ястийла иза, и санна мел лерина. Цул тӀаьхьа TikTok балех ели, и шен ерриге боьхаллица. Шен ерриге боьхаллица. ХӀинца кхин цхьаъ балех хилла вай. Дайша-наноша ладогӀалаш, лайк олуш цхьа программа ю вайна хӀинца юкъаяьлла. Инстаграм, ТикТок йицйина цо вайн. Оцу чу охьахевшина, мажош йина цхьа нах бу, шаьш а массо а вочу хӀуманна доккха догӀанаш а долуш, массо а дикачу балхана, тӀаккха шаьш а, тӀаккха а юха дика белхан неӀарш дӀакъовла догӀанаш шайн карахь а долуш, массо а вочу хӀуманна доккха догӀанаш шайгахь а долуш бу уьш эцу чохь. Эцу чохь цара мегаш дацахь а иза, кестнех зударий Ӏехош бац уьш, кестнех йоӀарий Ӏехош бац уьш, кестнех йоӀарий санна оьхьаз белаш лелаш бац, мега ца боху вай. Шайн къомах болу, шайн цӀийнах болу шайн бусалба йижарий, цара царний оьхьаз а бевлла, эцу чу охьа а хевшина Ӏаш бу уьш. Цаьргахь ерг къонахалла а яц, цара лелош дерг дош дац. Уьш шайн Дела оьгӀаз а вахийтина, фитнаш даржош, бехбелла нах бу уьш. Эцу чу охьа а хевшина Ӏаш хила болуш болу и йоӀарий, цаьрга шайга хуу а юьйцуьйтуш, кхечу къаьмнашах болуш болу нах а шайх кхарда а бина, уьш шайх бела а боьлуьйтуш, эцу шайга и боьха хӀумаш юьйцуьйтуш, Ӏаш хила болуш болу и йоӀарий. ВаллахӀи, ма сий дайина шу. Ма сий дайина аш шайн. Ма шайн дин дайина аш шайн. Бусалбачу дех-ненах хьадевлла ма дара шу. ХӀай дай-наной, тахана вай хьаьвсичи муьлхха а, хаа а ца хаьаш, нанна а ца хаьаш, дена а ца хаьаш, эцу чохь йоӀ хила тарлуш ю шуна. ХӀо юьртара масийтта йоӀ эцу чохь оьхьаз а яьлла, балех а яьлла, иза мичара ю хии, муха ю хии, цкъа а вахана, ас сацаяйтина шуна. Цара йина хила йолуш йолу оьхьаз забарш, цаьрга язйина хила йолуш йолу боьха йозанаш экран тӀера запись а йина, ерриге а шайн дайшна дӀаелла шуна. И фитна массеран чохь ду тахана. Телефонаш ма ло эцу йоӀаршка, эцу иблисо цаьргара цхьа хатӀе хӀума доккхур ду, цаьргара цхьа гӀалат доккхур ду. И йоӀарий шайн маре баханчул тӀаьхьа шен майрачо шен бакъолахь оьцур ю цуьнан телефон. Ма ло эцу йоӀаршка телефон бахарх, къонахой бац дукха йолчу хӀусамаш чохь, къонахой бац, ю мажош а, ю духарш а, къонахой кӀезиг бу. Зудчун лаьий, дӀадели вай дукхах болчеран мел долу хӀума. СубхьаналлахӀ! Дола де, кхана Ӏуьйранна и йоӀ маре гӀур ю. И йоӀ маре ма яханехь, шен марехь дӀатаръелла Ӏан ма гӀерта иза. Цуьнан майрачун кхана Ӏуьйранна цхьа запись гучуер ю. И гучу ма яьллинехь, хьо оьзда йоцу-м, хьо-м боьха хӀума хилла, хьо-м ямарта хӀума хилла, хьо-м хийра божарша санна, меттаза къамелаш а деш, хьайга къамелаш а дойтуш лелаш ма хилла аьлла, и йоӀ цкъа а яккхор ю. ТӀаккха цуьнан сий дов эцу йоӀе. И йоӀ жима ю, эцу йоӀана ца хаьа, цуьнан хьекъал дац цуьнгахь. Кхана Ӏуьйранна шен балех дер дерг харц ца хаьа цуьнан. Тахана эцуьнан, и цуьнан хьайх цхьа хьекъал долуш, и шен цхьа а цуьнан адам хилла, цуьнан дола дан дезаш дерг да-нана а ду, хьай къонахой, хьовсахьара шу, хьаэцахьара ши телефонаш цаьргара. Мичахь ю хаа лаахь гӀаддайча, кнопкаш санна, интернет долуш телефонаш ма ю вайн, 100 туьманах, 2000-нах, 300 туьманах. Хьаэций и лой. Ма бовлийта уьш оьхьаз. Эцу чохь тӀаьхьа де ду шуна. Вайн ца моьттуш эцу чохь бу шуна. Цара царна охьа а хевшина, шайн къоман йижаршка и меттаза къамелаш а деш, шайн къоман йижаршка кхечу къаьмнашка, гӀазкхашка, кхечаьрга, грекашка, туркашка, массаьрга шайн къоман йоӀаршка, шайн йижаршка къамелаш а девзаш, эцу чохь кхевжина Ӏаш йолу хӀуманаш, уьш нах йоцу хӀуманаш ю уьш. Уьш къонахой яц, церан къам дац, церан дин дац, цаьргахь цхьа а доьналла яц. Уьш тоба а дина, оцу хӀуманах нисбелла, цара шайн хьал ца хийцинчул тӀаьхьа хӀумма йоцу хӀуманаш хилла цара. ХӀунда аьлча дац цуьнан сий. Шен къомах цхьа а ревность яц цуьнан. Шен динах цхьа а ревность яц цуьнан. Шен бусалба вежарий галбовлучу хенахь и новкъа а дац цуьнан. Муххале а, уьш а галбаха лаьаш хуьлу иза. Уьш тилбан лаьаш хуьлу иза. Цундела цуьнан цхьа а бух бац, цхьа а хӀума яц, цуьнга цхьа а дин дац. Сийлахь волчу АллахӀ Дала вай доьзалш оцу ирчу хӀуманах Ӏалашбойла. Дера бу цхьа нах, дарба санна цхьа нах ма бу. И нах вайна юккъехь бацахьара, Дала хӀара дуьне тӀекӀал тоьхна хир ма дара. ХӀунда аьлча боьха хӀумаш вай латта букъа тӀехь дукха йолу дела. Зуламхой латта букъа тӀехь дукха болу дела. Ямарта нах вай латта букъа тӀехь дукха болу дела. Цхьа дика нах бахьана долуш, цхьа Делан гергара нах бахьана долуш, цхьа миска нах бахьана долуш лаьтташ ду хӀара. ХӀумма йоцу ма стигалшкахь, о Делан кхолламехь хӀумма йоцуш хила йолуш йолу хӀара дуьне. Вай амма Делан кхолламехь, аса стигалшкахь долу чуьрчу буьртигал хӀума ма яц хӀара дуьне. ХӀо тӀехь хьайх сецца ма валахь, хьо вообще вац хӀо тӀехь. Хьайн дегӀах цец ма валахь, хьайн бахамах цец ма валахь, хьайн могушаллех цец ма валахь, хьайн куьйгаллех цец ма валахь, хьайн гонахьа бӀе бар алий цец ма валахь. АллахӀ ма ву хьуна тӀехӀоьттина Ӏаш. ХӀара ша дерриг Ӏалам кхолла а кхоьллина, ахь хӀун до, хьо муха чекхволу, хьан муха собар ду, хьан муха ийман ду, хьан муха къинхетам бу, хьо Ӏаш, хьуна-м тӀехӀоьттина Ӏаш АллахӀ Дела вай. Цундела вай хьовсуш хила деза, вай доьзалш дола дан деза, вай нагахь санна, и цамгар санна, ун санна нагахь санна, вонаш даржош, диканаш дан дӀакъовлуш, нагахь санна, и догӀанаш хьаэца вай дӀалелахь, цхьа а шеко йоцуш, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, «Ва вайлун», аьлла-кх, ма йоккха дакъазалла ю цунна аьлла. «Ва вайлун», ма йоккха дакъазалла ю цунна, ма сийсазалла ю цунна аьлла. Веза-сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала Шех Ӏесабевлла, хӀокху дуьненан синкъерамашех, хӀокху дуьненан шахӀаваташех, дуьненан ловзаршех Ӏехабелла лелаш хила болуш болу Шен лайш АллахӀ Дала шайн ойланаш хийцарца, шайн дегнаш цӀандарца АллахӀ Дала шена тӀе берзабойла уьш. قال صلى الله عليه وسلم: يكون بعدي أئمة لا يهتدون بهداي ولا يستنون بسنتي. ТӀаьхьара замангахь нахана хьалхабевлла лелаш цхьа нах хир бу шуна. Нахана дин дуьйцуш уьш хир бу шуна, нахана гӀиллакх дуьйцуш уьш хир бу шуна. Уьш хир бац шуна, ша охьабиллина хила болуш болу нийса некъа тӀехь дӀабоьлхуш уьш хир бац хьуна. Ша охьадиллина хила долуш долу суннатехь дӀабоьдуш уьш хир бац хьуна. قلوبهم, церан дегнаш, قلوب الشياطين, шайтӀанашан дегнаш ду церан чалханаш чохь. في جثمان إنس, тӀаьхьа адамийн чалх елахь а, дегнаш шайтӀанаш санна, шайтӀаний санна боьха хир ду церан. Оцу веза-сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала Ӏалашдойла вай оццул галдовларх, оццул бехдаларх. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «قل كل يعمل على شاكلته فربكم أعلم بمن هو أهدى سبيلا». ХӀай Мухьаммад, ахь дӀаала, хӀора а шен хьоле хьаьжна, шен бухе хьаьжна лелаш ву алахь. «فربكم», шу Дела, «أعلم بمن هو أهدى سبيلا», нийсонна тӀехь верг дика вевзаш ву алахь, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. «فكل إنسان», хӀора адам, «يعمل على حسب جوهره», шен жавхар, шен ийман, шен даг чохь долуш долу хьоле хьаьжна дӀалелаш ву хӀора а. «فإن كانت نفسه شريفة», нагахь санна цуьнан дегӀ, цуьнан дог цӀена далахь, «صدرت عنه أفعال طيبة», цуьнгара хьадевр ду хьуна, дика белхаш хьадевр ду цуьнгара. «وأخلاق زكية», тоьлла, Делан Элчано ма-бохху хаза хин долуш долу гӀиллакхаш хьадевр ду цуьнгара. «وإن كانت نفسه خبيثة», нагахь санна цуьнан дог боьха далахь, цуьнан чугӀале боьха ялахь, «صدرت عنه أفعال خبيثة», и чугӀале боьха хилар бахьана долуш, боьха белхаш гучудевр ду цуьнгара. Тахана вай дуьйцуш хила долуш долу хӀокху хьадисангахь, юха карладоккхуш, «إن من الناس», баккъала а боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, нахана юкъахь цхьа нах бу, «مفاتيح للخير», диканан догӀанаш, массо а дикачу белхан, нийсачу белхаши, тӀаккха беркатечу белхаши догӀанаш шайн карахь а долуш, «مغاليق للشر», массо а вочу хӀуманна доккхал долуш долу догӀанаш, уьш дӀакъовлуш болуш цхьа нах бу хьуна. «وإن من الناس», баккъала нахана юкъахь цхьа нах бу хьуна, «مفاتيح للشر», массо а вочу хӀуманна шаьш даккха догӀанаш а хилла, массо а вон хӀума нахана юкъахь даьржа а деш, «مغاليق للخير», массо а дикачу хӀуманна неӀарш дӀакъовлуш берш бу хьуна. «فطوبى», ма йоккха докъалалла ю-кх, оцу сийлахь волчу АллахӀ Дала дикачу белхаши доккха хила долуш долу догӀанаш шен кара делла хила волчун ма йоккха докъалалла ю. Ма йоккха дакъазалла ю-кх, вочу хӀуманна доккха хила долуш долу догӀанаш Дала шен кара делла волчун, боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Оцу хьадисангахь вайна хӀун билгалдолу хьуна аьлча, оцу веза-сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала шена дукха безаш хила болуш болу шен цхьана лайшка церан кара делла хьуна беркате догӀанаш. Массо а дикачу хӀуманна доккха догӀанаш АллахӀ Дала церан кара деллера хьуна, كالعلم, масалан, Ӏилм, والإصلاح, нахана юкъахь машар бар, нахана юкъахь диканиг хьехар, нахана вониг ма де алар. حتى كأنه ملك مفاتيح الخير, иза хили хьуна тӀаккха, и массо а дикачу хӀуманна доккха догӀа шен карахь а хилла, ووضع في أيديهم, эцу нехан и догӀанаш нахе, и догӀанаш дӀадекъна санна хилла иза боху. АллахӀ царах дойла вай. Иштта эцу хьадисангахь юха а вайна хьахийча хила болуш бу кхетам хӀун бу хьуна аьлча, эцу доккха дикачу хӀуманна доккха хила долуш долу догӀанаш юкъара ду хьуна, бусалбачу нахана Ӏилма дӀахьехар, нахана Къуръан, суннат дӀахьехар, нахе диканиг де алар, вониг ма де алар, нахана юкъахь Делан Элчан суннаташ охьадийцар, и Делан Элчан суннаташка нах тӀекхайкхар, нахана юкъахь и суннаташ даржадар, наха тесна дитина, наха дицдина дитина хила долуш долу суннаташ нахана юкъахь юха уьш хьадендар, нахана юкъахь хьуьжарш яржаяр, нахана Къуръан Ӏамош хила йолуш йолу меттигаш, уьш гӀишлонаш яра ци, церан аьтто бара ци. ТӀаккха школаш яра ци. Иштта нахана юкъахь дикачу хӀуманна, тӀаккха жайна дерг, Къуръан дерг, иштта уьш эцар ци, уьш типографи яра ци, оьттехь массо а агӀора царна зорба тохар ци, гӀо дар, дакъосталла дар, и дерриге а и белхаш дикачу хӀуманна доккха догӀанаш ду уьш. Сийлахь волчу АллахӀ Дала и дика догӀанаш даьхначарах а дойла вай. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь ма боху вайга, бусалба вежарий, мила ву боху шелла хаза къамел деш верг, шелла беркате къамел деш верг, оцулла, ша Деле кхойкхучулла, дикачу Ӏамалера кхойкхучулла, ша бусалба ву ша, АллахӀ Дела цхьаъ вина ма ву ша, сан Дела цхьаъ ву, и АллахӀ ву, и АллахӀ Дела дукха везаш ву ша бохуш, иштта и къамел дечулла хаза къамел дерг мила ву аьлла, иштта боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Иштта Ӏабдулла ибн МасӀуда дийцина хила долчу хьадисангахь, Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «من دل على خير فله مثل أجر فاعله». Милла валахь а, ахь цхьана дикачу хӀуманна тӀе цхьаъ нисвинехь, цхьана суннате ахь цхьаъ нисвинехь, цхьана ахь цхьа дика боху бовзийтинехь, цхьана цхьа хӀума мегаш ца хилар ахь цуьнан билгалдаьккхина, цуьнан цхьана дикачу хӀуманна ахь нисвичи, цуьнан хуьлуш хила йолуш йолу ял хир ма ю хьуна, вукхун ял цхьана а хӀуманна царна оьшур яц хьуна аьлла. Вукхун ял ца оьшуш, и нисвар бахьана долуш, цул тӀаьхьа цуьнан хуьлучу чу ял хир ю хьуна боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела, бусалба вежарий, ялсамане яккхал дац, вай цхьа жимма къа хьегчхьана, вай бахьанаш лелийчхьана. Хьо бахьана долуш сахь нисвалала елла а, хӀо дуьненал, хӀо дуьнен чу мел долчу хӀуманал а гӀоле ду хьуна. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Хайбар-гӀала хьаяккха Ӏали дӀавохуьйтучу хенахь, вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и новкъа дӀаволавеллачу хенахь, вайн Элчано элира Ӏалига, АллахӀ реза хуьлийла цунна: «ХӀан, хӀара байракх ю хьуна, и Хайбар-гӀала хьаяккха дӀагӀо хьайн асхьабашца, накъосташца», аьлла, цо и дӀа а вохуьйтуш, цо цуьнга элира: «Юха ма верзалахьний, юха ма хьажалахьний», аьлла. Ойла чӀагӀъеш ву и Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунна. И новкъа дӀавоьдучу хенахь, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнга мохь туьйхира. Ӏали юха ца хьаьжира боху, Делан Элчан дош лардеш ву иза. И Хайбар-гӀала хьаяккхалц юха ма верзалахьний аьлчи, Делан Элча юха ца вирзира, хӀун боху хьайн Делан Элча элира, хьовсийша, Делан Элчан къамел муха лардеш хилла цара. Элчано элира боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Хайбар-гӀали чохь жуьгтий ма бу, Делан Элчанна ямартло йинарш ма бу, даиман ямарт хилларш ма бу цу чохь. ХӀетте а Делан Элчано ца боху цуьнга, берриге а хӀаллакбай дӀабахалахьний, хьайн каравеннарг къиза велахьний, къизалла хӀоттаделахьний цуьнан, мел долу тӀекӀел тохалахьний, стоьмаш, даьхни хӀаллакделахьний, ца боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Делан Элчано хӀун боху? ХӀай Ӏела, боху цо, хӀай Ӏали, хӀинца хьо шахьар хьаяккха воьдуш ву хьо. Хьо бахьана долуш цхьа стаг нисвалар, иза хьуна хӀокху дуьнен чохь болуш болу уггар боккхачу бахамел гӀоле ду хьуна, элира боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта ду хӀара ислам, бусалба вежарий, цхьа а цӀий Ӏенош, цхьа а къизалла еш, дезна дац хӀара ислам. ХӀара ислам даиманна адаман беркат дохьуш, хаза хин долуш долу гӀиллакхаш дохьуш, оьздангалла, цӀаналла йохьуш деана ислам ду хӀара. О исламо ца боху, Делан Элчано Ӏамийна хила болуш бу асхьабаш, Делан Элчано ша иштта тӀаме бохуьйтучу хенахь цкъа а зуда а ма елашни, бер а ма делашни, дахьа вож Ӏаш хила волуш волу стаг ма велашни, баккхий нах ма байалашни. Ша тӀом ца беш, шен карахь хӀумма а йоцуш, шен чу дӀалечкъина Ӏаш верг Ӏад виталашни аьлла, цуьнан совнах шайн къилс чохь, церкав чохь, эр ду-кх, церан Ӏибадат деш хила йолуш йолу меттиг чохь Ӏибадат деш хила болуш болу нах, Цхьа новкъа хьовзам ма белашни, олуш хилла вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Даьхни хӀаллак ма делашни. Стом луш хила болуш болу дитт ма дохаделаш, сидий гаьннаш ма кегаделашни. Иштта веана ву вайн Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Сийлахьчу АллахӀ Дала цуьнан лорах дӀадахар лойла вайна. «من دعا إلى هدى», нагахь санна ахь цхьаъ диканне кхайкхинехь, «كان له من الأجر», хьуна хир ю хьуна ял, «مثل أجور من تبع», ахь ала аьлла, ахь цул тӀаьхьа нисвелла, цуьнан хуьлуччулца ял хир ма ю хьуна, «لا ينقص ذلك من أجورهم شيئا», цуьнан ял цхьа а эшур яц хьуна. Цуьнан хуьлуччулца тӀе ял хир ю хьуна боху, хьо бахьана долуш цхьаъ нислахь. Амма мила валахь боху нагахь санна цо цхьаъ тилар чу кхайкхи, къадаре кхайкхи цо, хьарам долуш долчу хӀумане кхайкхи цо иза. Цо дина хила долуш долу къа вукхунна къа а оьшур ма дац, хӀокхунна цуьнан хуьлуш долчу тайпара къа хир ма ду боху. Цундела ша адам стенга кхойкхуш ду, адамна ша хӀун гойтуш ду, адамна юкъахь ша хӀун даржош ду хьажа веза хӀора ву хьекъал долуш хила волуш волу стаг. Ма йоккха докъалалла ю-кх, хӀай бусалба вежарий, Дела резавеш хила йолуш йолу, беркате хила йолуш йолу неӀарш нахана хьайоьллуш, эс Далла тӀе боьдуш хила болуш болу некъа нах эс новкъа а богӀуш, и Далла тӀе боьдуш хила болуш болу некъа нах дӀахьежош хила болчарна ма йоккха докъалалла а ю, ма доккха ирс ду цаьргахь дерг. Ма йоккха дакъазалла ю-кх нахана вочу хӀуманна масалла хилла волчунна, нахана вочу хӀуманна Ӏеса лела, боьха лела, нахана бух кечбинчунна, царна меттигаш кечбинчунна, и хьарам долуш долчу хӀуманга нахана и меттигаш йовзуьйтуш, царна и некъ буьйцуш волчунна ма йоккха дакъазалла ю. Ай бусалба вежарий, везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Деле вешан дикачу балхе тавфикъ деха деза вай. АллахӀ Дела цхьаъ винчул тӀаьхьа шелла доккха ниӀмат ма дац хьуна, АллахӀ Дала нехан хьашташ кхочуш дарий, нахана дикий гӀо хьехара Дала эцна догӀуна хьоьга даларел цулла доккха ниӀмат да а дац хьуна. «وخير الناس أنفعهم للناس». Нахана юкъахь уггар гӀолехь верг АллахӀан гергахь, нахана юкъахь уггар гӀолехь верг, нахана тӀех пайда бийриг ву хьуна боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И дикачу хӀуманна доккхал долуш долу догӀанаш уггар хьалхара догӀа и ду хьуна, ла илаха иллаллахӀ ду хьуна. Адам АллахӀ Дела цхьаъ варе кхайкхар ду хьуна. АллахӀ Далла, тӀаккха Дела и цхьаъ хиларий, цуьнца цхьа а декъашхо ца хиларий, и дерриге Ӏибадат массо а хӀуманца АллахӀна хьовзо дезарехь, и Дела цхьаъ варе ахь нах кхайкхар, иза уггара доккха догӀа ду хьуна дикачу хӀуманна, хьалхара йолу неӀ ю хьуна иза. Цундела боху цхьана Ӏелам стаг, АллахӀ Дала массо а хӀуманна, массо а дикачу хӀуманна, массо а вочу хӀуманна догӀа дина боху. Ас массо а вочу хӀуманна, массо а дикачу хӀуманна неӀ йина АллахӀ Дала. Масалан, боху цо, مفتاح الصلاة, ламазе доккха догӀа муьлхарг ду? الطهور, ахь ламаз эцар ду-кх, ахь цӀанво йина, ахь ламаз эцар ду-кх. Цул тӀаьхьа бен ламазан неӀарш хьан ма ца елла хьуна. Цул тӀаьхьа бен хьан ламаз къобал ма ца до хьоьга. Хьаьжжа дехкаре, тӀаккха Ӏумрат дехкаре доккха хила долуш долу догӀа муьлхарг ду? الإحرام, ахь цул хьалха, хьо чу волле хьалха цкъа ахь дехкар ду-кх, ихьрам дар ду-кх ахь. Хьаьжжа дихки ас Делан дуьхьа, Ӏумрат дихки ас Делан дуьхьа аьлла. Дикачу белхаши доккха догӀа муьлхарг ду? الصدق, хьо даимана бакъонна тӀехь хилар, бакъдерг хьо дуьйцуш хилар ду хьуна. Ӏилман доккха догӀа муьлхарг ду? الإصغاء والسؤال, хьайна хьан хьоьхуш волчуьнга дика ладогӀар, хьо ца кхеттачу хенахь цуьнга хеттарш дар ду хьуна. ومفتاح النصر, толаман доккха догӀа муьлхарг ду? الصبر, хьо собаре хилар ду хьуна. Хьо собаре хилийна, хьо даимана тоьлур ву хьуна. ومفتاح المزيد, АллахӀ Дала хьайна кхин ниӀматаш совдаха лаьаш хьо валахь, ниӀматаш совдахаре неӀ муьлхарг ю? الشكر, АллахӀан хьайгахь долчунна ахь шукур дар ду хьуна. АлхьамдулиллахӀ боху ахь, хьайна кхин а Делан ниӀматаш неӀ хьайилли ахьа. ومفتاح الإجابة, АллахӀ Дала хьайна доӀан жоп даларе неӀ муьлхарг ю? Цуьнан доккха догӀа муьлхарг ду? الدعاء, ахь АллахӀ Деле доггах дехар ду хьуна. ومفتاح الرغبة في الآخرة, эхарте хьан ойла дӀаерзар, иза хӀун ду хьуна аьлча, الزهد في الدنيا, хьо дуьнен чохь хьайна совнах дерг ахь Ӏаддитар ду хьуна. ومفتاح الرزق, АллахӀ Дала хьайн рицкъ даларе неӀаре доккха догӀа муьлхарг ду? السعي مع الاستغفار, и рицкъ лаха а лохахь, даимана Деле гечдар дехар ду хьуна. ومفتاح العز, сийлаллий, дозаллий доккха догӀа муьлхарг ду? Иза ду хьуна طاعة الله ورسوله, АллахӀна хьо муьтӀахь хилар, Цуьнан элчанна хьо муьтӀахь хилар ду хьуна. ومفتاح الجنة, ялсаманен доккха догӀа муьлхарг ду хьуна аьлча, التوحيد, АллахӀ Дела цхьаъ вар ду хьуна. ومفتاح كل خير, массо а дикачу хӀуманна доккха догӀа, массо а дикачу хӀуманна доккху догӀу, الرغبة في الآخرة, хьо дӀаваха везаш вуй, хьо дуьнен чохь кӀезиг хан яккха хьо веана вуй, хьан даиманна ваха Ӏа везаш хила долуш долу, чекхе а йоцуш хила долуш долу дахар эхарт дуй хиъна, оцу ялсаманенга хьо шовкъе хилар, эхартана ахь кечам бар ду хьуна. Оцу везий-сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна. Вочу хӀуманна доккха хила долуш долу догӀанаш уггара хьалхара догӀу ду хьуна, иза Делаца декъашхо вар ду хьуна, куралла ю хьуна, АллахӀ Делан динах дӀаверзар ду хьуна. Иштта АллахӀ Дела хьехавар ахь Ӏаддитар ду хьуна, Делан хьакъаш ахь кхочуш ца дар ду хьуна. والخمر مفتاح كل إثم, малар, корта бахош хила йолуш йолу хӀума, массо а хӀума, массо а вочу хӀуманна доккха догӀу ду хьуна иза. والغناء مفتاح الزنا, зурманаш зина доккха догӀу ду хьуна. وإطلاق النظر على الحرام, хьарам долчу хьежар хьайн ши бӀаьрг лар ца бар, иза مفتاح الطلب, хьо до хьарам долуш долчу хӀуманна тӀаьхьаваларе доккха догӀу ду хьуна. والمعاصي, иштта Ӏеса хӀуманаш مفتاح الكفر, тӀаккха кестналле хьо вуьгуш, кестналле доккха догӀу ду хьуна. والكذب, харцдерг ахь дийцар, مفتاح النفاق, мунафикъалле доккха догӀу ду хьуна. وقطيعة الرحم, гергарлонаш ахь хедар, وأخذ المال من غير حله, бакъо йоцуш нехан даьхнаш ахь хьадахар, والإعراض عما جاء به الرسول, Делан Элчано охьадиллина хила болуш болу беркате нийса некъ, Делан Элчан суннат Ӏаддитар, مفتاح كل ضلالة, иза ду хьуна массо а тиларе, والمنكرات, массо а Дела реза воцуш долчу массо а хӀумане доккха догӀу ду хьуна иза боху. Цундела, бусалба вежарий, хьуна царах муьлхха хила лаьа аьлча, хӀораммо эр ду-кх ша а, нахана юкъахь дарба санна, молха санна хила лаьа шена. Нахана юкъахь диканаш даржош верг хила лаьа шена, нахана юкъахь вон хӀуманаш дӀадохуш верг хила лаьа шена эр ду-кх жимма шен коьрта чохь хьекъал долуш волчу стага. Амма царах хила хьовса деза вай, нагахь санна царах хилахь, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайна кхаъ боккху, فطوبى боху вайга. فطوبى, дуьнен чохь, эхартахь йоккха докъалалла ю шуна. Ирс ду шуна, беркат ду шуна. Амма хьарам долуш долу хӀуманаш, шега хьажа хьарам долуш долу хӀума, шега ладогӀа хьарам долуш долу хӀума, ша дан йиш йоцуш хьарам долуш долу хӀума, оцу хӀуманашка вай нагахь санна, и белхаш вай гӀовш беттахь, вай гӀовшах гойтуш, гӀовшах хьовсуш, вай нагахь санна, оцу агӀор нахана юкъахь и хӀуманаш даржош вай далахь, тӀаккха вай дикачу хӀуманийн неӀарш дӀакъовлуш хуьлу вай тӀаккха. ТӀаккха вочу хӀуманан неӀарш хьайоьллуш дерш хуьлу вай. ТӀаккха Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайлун боху вайга. Ма йоккха дакъазалла ю царна. Оцу везий-сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала Шен цӀеначу, дикачу лайшех дойла вай. Ассаламу Ӏалайкум.